Итогенен күнде бигине телевизордан көрүүчүлөр наражанын истечилер коңун түй мәхмилетин сагалыр. Агыдык билген биги бүгүнкү күндүн нагы бери биттен Испидем Жаханов жана Алексей Семенов кытабын. Ата бүгүн биги кепсеттем эмит. Осынан тон хаспыт чугата, кус эме чугата бири халла быгылан. Даттан оонатан куска белемне ни хална, оно бутчут күнэ. Бу хасын болот. Хасын болот. Оно ол итнен то биге ха бүгүн манна. Хакаоттара бу куху угуяр отосун кухунгар манок кайдан оролорун туунан осын то бул туунан кепсет япет бияха өлдүттү келдер анын спецмедиан багыста белиндер дере ол курдук Алексей эпетин курдук куху угуяр маногу оңорор болот келдер ол курдук Василий Мясников Николай Попов анан Гаврил Попов үтөкенен Дарын оттар, эгі хасын бұл чүт күнігер болар тірәхіннер иілерінен бәғат әме көректегі ғытағат, дей? Бұл жарықтанар үлеғатын туғынан әме ұғыю ден аттақ, дей? Ұғыю 2019 ден аттақ, ұлыған көрек ғытағат, дә бұл көрек туғының кәпседе қайын баста. Тәбігі ұратты жарықтамын өппіт, ано өте WhatsApp-ын группаларығар Крутун кәсәтәр болдық бетте. Директор олаттар оны күрәктәйіне бары бар әрәтілер. Күрәктәйін бар әрәтілер. Кім қайда құрәрін көріктерін, істияқтерін бар әрәтілер оны қастығыл толқұйдан барамын бұлырын тәрігерге санамып біт. Онына апрель 14 күнігер бастықы республиканскай күрәкәтерін біп біт. Бұлырын? Бұлырын. Мұча бұйыл екес төгілін етілдер, де? Бұйыл екес төгілін етілдер. Бұлырын хен әлбақ кейі кітті бұта. 19 кейі арасы ұлыстарттан. Бұйыл бұллағына 10 әлбақ кейі кәлі ежеғаны бұн. Атын региондан даже әрі әрі жүгіттірі. Магаданта неген кәлін атын региондан кітті ұқпыдан өпті өлен. Одан хен әлбақ кейі болыр олы бұйыл. Тас атын региондан тас дейдіптан кәлілдері болуды ұқты әні кейі? Бар кәлілдері. Тон тұншын олық кәлібеттен әпірақтарыр әрі әрі Ола тут бегат ханна бу интернет негуется сан симинга белохтар им была хоть ола истер была хоть истер на инстаграм говор инстаграм га угую ден аккаунт нахпут он на кнат ден аккаунт нахпут он на бу эми бир тох эми мано конгорачу улбар Казахстан Миша Егоров кинивар охотник Ярославского те Юлюрьева Тариатчиларга. Дотун кандык багарытын сагалаган кыраттын алды була же. Туугара эйтин багар мандык оңурукка дейин өйү көк бута болуу кайда агалап кете болсун анда мандык оңурукка дейин анага келбек кете. Антон урут уркуттан мен бейем огордук биттен бу мандык моногунан үрөн кугуңраганы интернетке кетем. Анан Тан американистер түрттәп тәрә. Американский моноктар бастан да кыып тора, антан бүген ике Россияга халап тора. Антан бәме Аурупаны үз багыра әтем дире гиретем. Антан Колялын бесен керен булып Коля мен гора әнтер гир антан булрын давайте колбаган. Илрәһла да. Тимсен бирге гора булык ямет Гаврила да барыс бутның рамы дигән. Табукнаттен терелтәбетен сәбәй терелтәбетен тәрибеп. Дево социальные семинарки кордох он на те инстаграм, не кордох он то. Манек станокко чучуен он рот, те лох эти материалы, где им масса, но то варите пластик кордок материалы, где. Да и дарит он булан таланит бегат он рот, он на андой друго бить не торгата, эти кими я хаса каспирер, улан нукти. Ага, те свободная продажа деньго, а так интригают жандар бедра булан календар тухтулар, хакасталар, булана. Бу Аспыт сыл төмегінен де қаду, нұттеді қа, бұл сүйіс бірігінтан 6-10 бірігіна атын регионлардан ақа астығылдар. Бұл ағая қонтағы Америкаттан даже ақа астығылдар. Германия те Европанан ийин жага астылар. Жабе битти. Отук диңнөттөн ол холбура нара дойдуга тара ана фильма бар таба булады. Дагдону тын унистелер ду хадда ту хадда дейтине. Тогуна мордоролор. Мордоролор. Отан тухтар балар. Тихи ки манык критерий курдук арахсара бит. Кемере Кыргызстан
варар, кемер лохантыста варар, кемер вообще коллекционирует дур. Олох сыналах мноктар кытта кали, ол бы былыргы $200-$300 кытта сыналах моноктары, олор мандык тохтулар. Кемер кыл, кыл дюхиннах моноктары мүнняр. Ага. Кемер бир фирма гене нар мүнняр. Жонну курдук. Ону ол бейтне ол буланнар, көрендер, бу бейхи хамы фишка уттен чурок моногун тыгын олох реально курдук үтүгүндөрүн таар бул бисеп. Ит уже икки лагата таар бул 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 зугун. Бул бул бутун тон эти инстаграмына, ана манан ватсабына тарканда ойла. Ону тебе бедерген мети хогуру ат регионнарга эмени группа группа тарката нелер тарката нелер бу эле дөген кантанер төлбөмөдүн буланнар звоннулар. Ватсабынан ыйталлар, инстаграмынан булалар. Олны тебу үксүн нарчырок мунун сакасты. Жонтон тете хадан этнери хане хадды тесте айыл дейт. Оманды. Оманды болот. Жонтон те колурат тыгын ден. Анда кандыр бу музыканды туа бирахтаа жөнөр гитарга ийтүү этакада жабылага деген бу тактчаманды тез болох тактен. Потом музыкага сыгынаа болот. Мен олох прямой сыгынаак дейбин, сен музыкага хам музыкант ага. Оперер эле деди го. Бу Вася ми бетел лыр, бу даганы гаражка бейтнер көптөр эмбектиген жан бейтнер лоханды кылдыр жанды кудду гонол барын музыкасы анахтан бут анды гонны дем антан жа курак бите келе ха күрөк кастан түһмәк тәхти күрөк пуллагына түһмәк дем бул батак хап икки көрөнгө булар тон международный стандартка эти күрөктө хийгене амбастан Америкага ай биттер бу маногунан ыңыран күрөктө хайны хап онда команда команда дендер баллар куху хадда ыңыран командалар баллар ол онук кус көгөн именно генин ыңыраллар онна кас беловый гусь эрен төс бит икки номинация болор икки номинация болор онда булгана жүлдер сүбө бу кыттар жону көрбөт көрүүктө регистрация береметер бээлери мындык номер алалар ол номеринен биле фамилияларын хурттаран баран регистрацияланалар жүлдүр бе болгана Оспиге ким такыбын көрбөт билбет дагына туспа туукка голос кин туухун курдук деп бу туп эстебет булырын булгана улухан шатер балакага олор болуппут онна кенне битигер таккандар ну бидди видео бир кеге болгана балтара минута эгер основной командалар тыгатыкта ырактан ыгыран ыраган лаахын ден онна бу олордоагын ден олордоагын ден онна ахыылар ахы жер куху ахы жер каахы ыңыраган ол онна ти олоран эра бес кеге олоран эра бээлере бал турураллар. Ол бала сумируйданан ким баставытын атаксан келер. Да, интригине бар. Анда колура эхетиндерге кайып түбөл, яны колура тух тенин тени. Рах, көкөтен нигерин рар инде. Командалар эхетиндерге кайып бабли. Ага. Кандай мосманды берер? Дэрэ күндүстө эчелер эхи болгон тоготуу билген хасыңы күрөккө да хасыңы күрөккө кырттары хеддер жон бар эхи болгон эле радионун улатындар гын кайдага бит тыгаты кайда тыгатыкка надатын оңжа эстенге туттун бу көгөнгө буллагана балтара менүтө эгер хап бити кааска эрен төскө мехим бир балтара менүтө эгер в основном сатаан тыгатары онна тугуден ол быгыгар командалар баа булуктактыр ырааттан ыңыраан ден внимание тартаган ден. Онтан асааткага мен или улагына агылыр или бебедир или хоготан жандар
Болтарами тегер выступает тарта. Минуты тенгу гау, он на болтарами тен такого тарта. Да тон, манна гада сите, бу маногара туга хата была го так была, кеми хата была, надо была. А рахне да, и когда рахне тарта, ютуб кинго тоха, туор, аналер чили. Ты хата тахна, идиндикте куска сангатен тахар тах. Дин ты хата чили гати, когда ты кантоним кун бед. А то бары эдельдер. Манук тен музыкальный инструмент курдук булакини халгын камсатан тыгыр. Оно ал халгынын хептактык тахтах. Искиттен тыгаттан аяхаттан оно аяган бар төлөлөктө. Огун картан тылын. Тылын барда. Антон эсе кайда берер китте неме бул? Күйскөр анды, каракөр анды инде. Потогун аган управляет деханнада. Нет бу Дигналокко, холокустолондокко, кус, мэнзэкэлэр барар кэмээр. Бартын, антон, кэксэн инэр бэлээ, но бартын контролуэлэр бэлээн, нэхэндэх тухтах болот, эрэкэмгэн навыкэлэ хэвээ, хэптэх кула, тэгээрэнгэ. Конечно, он оптарын кус кэндэттэн уктан кэбээн барандар, кус кэбээдэ ору болохна, тух, тэг эрэхэн дэмэу матах. Хатыгэд жонон хэрэлэ хатыгэлэр, хэп. То ли ари манок музыканы слух тахтар ду хайдах ту или маноктары биги билер олатта бутыгар музыканы слуга да олаттар балар хэ даварста бут дагатта бут олар даганы олах үчөйдү көрөлөр основной тугу кус ыңгырарга хептак командалары бартын туганылар атак ол күнү сылыбыга жарыстанар жондар Телефоннар бут 32-006-16, 32-11-16. Сегодня я на кундере один из тяжелых на телевизоре корячилер, где беги бегун. Эркохун ты меня колос интригней, где ты кита капсета ловут. Угуюден, курях туху нан капсета бит он на буде бу кого угуян играр манок тере он урашвала тебе хакелен, где ты уроллар. Беги как стячивик кита харисте бит. Алло, и ты кенен? Кус угодно грызен, бле манованан грызен бади. Ага, все жарк наман тохтем бади. Михал хор бегал, скулхант дабл нести американские индустрия балар. Ирр манустра балар, но и хайдах англити онне того и хайдах эти манут бегат. Бегат тугу? А то манут он бухту духая, вы хайдах буллу буди. Сибирите он ходит, куда он там ходит? А ну, дарабларун. Это где? Горнета Христофорова, дентисты. Он там идти ровно утюгтеллеры вести. Это эстенера кустар бутын бас, шедаган итиндыгын рангысы. Эй, хиккет баста. Ита кус хас агаяты денатсыздыр. Он не знает, что это. Тыл бұдай звугу болдана бейгі тэгі болар бұдыгар үнірі көл бағыды мәннәк материал бара бұд бұд. Күрі ата.
Мас поготын көхен, пластик поготын көхен, сыйха көхен, сөпка көхен, онның неманан тимек бет, тэскэ. Аны алдырымын холуыра, үрэрэан алағымла де, алағын, оғынган үрэн көрауын, онны көржілігін холуыра. Тахан кәлір? Ага, тахан кәлір әбетер хоруар, наға алан көйенген, олақта зуғықта қуақ болан, онны күдік өтеменне үрэнэ көрсен тұн. Бай опыт болла де. Төхенен алға қараған хатчының жүгіғаны яғдым. Оқта аналманның туға қуақ болады. Исхема дейбі күндім анның орықтағы нейінде. Бәғіп бұланылан де. Примерне еттен шаблон тек күс мұны қоңырат жүрінгі бәйлерін кеткер бар. Ол ұнын бейін бұл әптяғыз ұлып бұтын болан барам бұд. Ол ұнын шаблон оғынақ бұдде. Ондан ол шаблонын Антон, не меня симбит были бах омрабустор кубик полда. Молчать чак-чак, что я бах омрабун день не меня. Эрен, ну омрабун, омрабун-то был дико, так где? Да вон это. Икисе и ты где был? Эстенер кустар был, манник. Уйдук чингер да хата начать. То кустар был кадести. А то день это. Кисе и ты вопрос к наоборот, бу манник ингран кого үрен ыңырар мануғынан ыңыраңын наоборот кенене кітары тәңнәх соперник күрдік болаған. Білігіне үйяға болағана электронный мануғықтар олық үйеден тұралдылар. Кестел болған. Болынай, бігдей дұрдаға екері үстіу күтті тоқтақ болдылар, электрон мануғықтақ болдылар. Жоғыл чақчы күдіяр. Бұл көрің спортивный ба? Бұл олық спортивный. Олық спортивный, аға. Үңірар күс күнде қатты қамекін аңын үңіранген аға. Күс бәйдің тұлынан кенінің үтті кәпсетен. Кенінің үтті кәпсетен үтті кәпсетен үтті. Тәң-тәңге. Бұл күхой әхе оқтақ, күс бұтын наворот қарыстығықтақ тәхіні бұл. Электронный манок хокуыннан көңілләмет. Ол электронный маноктар жындарыттан білевет тек, сүйінен күхі күді ялылар. Ол сүйі болады. Бұл маноктан дақына әптақ күс күн ыңыран бірікті көгі чөпкөй ыңыранланы тақына электромоноуына сүйіс көгі ұппыттағыр бұдан әлбақ дойынылаған. Өсі саңын бұл бақы оғынан бұл тұр өсе қашықтағы бұлан әлді дейін құраққа әлді. Мәнік моноуының ғамайсы оғынан бұл тұр олық қажет шығы бұл дейін. Алло, дұрау, Лұру. Өте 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 ө Ada bahasa betul korang betul lah, wedding wedding itu macam nak kelas ni kan? Jadi, ah, jadi nak kelas terus ini jadi bila bulat tak, bodoh sih kan dia berkurang. Anak bulat itu bulat sebiji ke bulat sahaja tu manusia orang lara tu, Arab tu kawan sahara, Arab tu cakap sahara. Anak bahasa anak tu orang kata anak bulat kan biru sih manusia tu orang guna kalau memari anak kan anak berdoa doa main terserlah nuliu. Sekas kita. Tujuan tu anak sekas kita. Сәп, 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 Қастағаны құлсаңатын берер, үніккен қайдақ үлелер ең бұланына қытты. Атын универсалын сәтті өреме өрелі бейді. Қалғыра бір мануғынан ән саңатын үрерген ұлардың беренген қаста көғы үрікті өқін сәпі. Бұл әме марын көдір бөпіте чөккөй мануға. Бұл манан бұл чөккөй дүрем қалғыра. Күт-күт-күттен өрем. Умсахуна. Сегодня универсальный сетерметан релевит. Да, то где ким она сипи горгори че пятим курда, а тут тен кион, а тут тен че пятим. А ник был говор была тиди. Не хочется, че видели? Доброволорин. Это где она? Четвало тогда это она холбатом. Не хе, то вакилин дем, то вилат, то уну тонар вот вилат то хто, я блин. Уот бай блин тоқтады қатағын кәлді, онан күрі кәлді уоттан, оны тоңырыр
Хаты хетте атынан кериен каян аластырынан көтөрүлгөн. Мм. Татамандын мандык деген тагын хаты да жан атынан да жан мануктан да жакай булай жахан. Эми бу кетен хакыга итем кетер булар. Хаты болох дугунан урагаханан өтүлгөнөн ду бул турки хериде булар. Осанын эн тутту хаты ду кайда деген кайдарын жаан деген. Саанын ду ханда хатту осагынан эмин терил булар. Атылаганлыгын ол терилден туганар булар. Мот тилгенен дурагаханан ду билиңү яга. Та дийин бул тукка хеп болду деме. Мануунан үрөн ыңрагын тук булар же. Урулуркуттан традиционный. Бу хамы көңүлленер манны кара бул тукта. Я хочу сказать, что я не знаю. Алло, здорово, народ. Я не знаю. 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 Умран кордук кетти, о кустар кадаралар да. Оны куракта ине урукканнар да. Бай болар. Сибирий дон тон куридок. Мен кайын айтып атыйтаге. Бул бир ту кустолор да кутну угу тон халар батты. Ха, сок. Бу тону баллаганы кей тон урбакнар мете табары дорулок. Сап. Тону баллаганы кулавар эти үшті дыраламырыңы талларанман дөлеғыт темгері ванна ұғыбатыра аямырыңы аллара бейліқті бәе төрман чүкітін баяғыт ванна темгергі таллары тұры бұл. Оны жүйткәннен ол туақтырына аламырыңы жа тарбелу атақ ұттанмас. Иді әтвейт та. Сәп. Куху кускелер двух ты много туда ден, курах ты гитари хайн где-то. Так имя пятиш. Ти сына тогда кири кахав. Баста там туран бу сына тогда чепчета хатан болун ден хака херигер юнер бу мастан оморан көрдөккө ол моногун тух болар. Алдымты газ болар. Алдымты болар. Сигирде курда катта кая барар. Ол ихим булагана ол же маспытын беге ламыт пропитывать дамыт, өр багай бухарабыт, автоклавку гамыт, салгыдыр батырабыт, атын тугу материалы келдирәмит. Олог пласт тахара маскуды, ихе барта пластик курды болан калар. Ол онны кынар, наха альбах эрейттен онна тухтан таккар, эми финансовом плане материалы бардыга куруптан келер, даже он мог дойдуттан келер. Онды коңордок бутуна бу пластиковайтын өссе гыналанын таксар. Бу бихи пластиковай моноктор оңорогу дааны хин худургу хогос болар. Ол хин буллагана бу че омук бу бихи хамак гыннарга атланар моноктарнага будан чепчеке гынала. Бүгін бұл лағына специально анамыд 2 литрін чалақ моноктары тағар деп өт. Бүгінгі туаққа дейін, выставкаға дейін мәтсем, 2 литр 10 тонн үйе болар. Атақ бұл көрер бұл моноктар ғыт, бұл үс аңарды дейінші. Бұл материалы акрил дейін, полностью акрил. Әме хұрға мұқ хүрттен кәлбеде, хұрға бұл әбеске залиштары боламыд, хұғыруттан акастану бұл бұл. Атақ бұл лағына те Куху итер жанта дейін күріқті хейден, да? Тінді кемейте, интерегіне болу әте ғынан баран бір үріттерді. Манна куху итер жандар жеке куху еппеттер. Ол кухун боллағына дамашын күстар етерлер. Үксіте жеке... Пацадной. Ага, пацадной
домашние кустар. Постоянно говорю, хеджаллар, каи хеджаллар, кихи, ну, эпитирду, эпитэвэт, панарай, ингдахна, эпитэвэт. Ну, нюанс на харбян так. Ну, кус, настроение, там, корреллер, ду, кепсигер, тэнин, он тут обидливый кахалар был. Да, там был ринде, эти тохкан, и кюзики с микроэн, тагер тиемет. Ты хотел бы пидеру, но тот пай кустер, как бы дохтера дивил, как бы ты, Ольгин. А чьи им было, например, пару лет, как дивил, он делал учёный дикелель один. Ну, кус на среднем, это тут лук. Сэп, когда сейчас я буду на телевизионном короче бит, беги, бо угую, когда ты хиту на капсулору, то она бы сахотра, бедрен, мундур, идурен, он будет мануктер ту на капсулору. Реклама, когда не кашет пить. Сегодня, короче, у нас тяжелый бит, а бегун беги, булчут кунигар, булчут кун итнен, бега хаманна, ахаутра, манохун ровутр, хасун, крахтеги, терьера лололор, букуху ингры, хайдах булхтаган, но. Бедрину ридалин хам настроенту, на хайдах манник манболон орор, албасту на кафсилрал. Да на кирекайн, да ханна булар турари, хайдах бул. Если я тебе терьер, мы бастан нулы ходим, то инна кейтилерга хоридах. Алло. Сахаджон. А. Дестевит. Сахаджон, я бакалары турат брахан жигина, бадатин, агаделивин онда я. Мен бу электронда мондокту хунан ту аргына. Бу прос. А, электронда мондоктар балларына же бу хорок мондоктар генераллар хорок мондоктар балларына багшыр баттар. Олор балларына те байнай. Дем монок я охобай. Олох охобай дегенград, оловор кус келладаны тебетен орынат я. Осын бу олатта бет жарыгы буланызлан жарыктан айкалдырым. Я оловор баланы жаманы, бұлыр баланы жебеге кус ыңрары төттебеме саллайы дылы үйрі хатан бара кус келбен етті. Осын бу олаттар кенера кустары калері ду келбет әді. Сәбесі бір илан кайықын. Алло, үтөке әнен. Үтөке әнен. Мен бу жамандыр олаттар көтіп түрдің әтен бәкілемі. Бігі ұрут әдер хиллемі толақтаны ол ман оққымдық қаманның қақы әммат әтеві. Бігі ға чүгай бұл чүккат келдік талан ден бар, оны Мәмет ден бар, оны ұтыстар бар. Икі сиға, икі дейті. Мен сұтырықпынан ұрамын құғы олақ кебінесті түрердім. Бігімді құғы түрердім. Толақтаман олды құғы. Сутурукун тутан, он не тик, хеби ден сенар бетерин гурду гровна сенара. Ол ген юрундаш, жаннур, икки тестарин ураннар, кулаайы нарами ваннар, деатты ягач. Вабу, дейл, вабу, дейл. Ол но, ахан ишши, икки тихын тутан, үшуэй дешуэдік бөрені нарами ва. Ол эхи чөлкей гиттен сақ ол. Оте эхи чөй байатик билин кепсиет, конец, нехені комиеттискер колын ақпы ва. Реклама бөгаде, Нохта пластик дигит, бу мастул йога, ол мастул йога, икки тихинча, виш тихинча, чет тихинча. Онын настоящий бул чет. Инсана бар игитин тутлокта. Оғын, кейгин, он не шуэдик игирияқта, онын бетте. Кус сахары оқ көтерер, көтердерге. Олақ кыт кырасы коду мағалатар болды да аны олақ тахтелер. Оны хайдак сияны гэди. Да, тэхте хэки, хача хана. Ну, кудуга. Анто ти, урут, оғын, Это спутнен да она гран корр эти вид и где хода келлер эти кидик чахчуар. Хотя была же на ротан он тут дистула была же. Оно ага ник гналлара чахчу молодецтер чахчтала на же на помню. А ты видишь какие это манды? Инни куртуга. Ага. Оно хвора инни ты как раз вон была же. Рахал черку страха страни. Гранга-гарахан оспарам. Кейни бартын хутрукунан кухунгар дейін әппәп болды әнді. Ол хутрукунан болақтар, электроманогу тұттар болақтар әйі бәрі. Бастығы құры электроманог тұғынан дәрі. Енді дейін әттәр, хорохманогынғыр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 ғ
кини бәйдин колагын бу устанылан аудиозапис оңорында тыгатан эти кухугы жик бунагын бу улуат кадыр
күтер қаракендах деген метод пе. Бұл духовой манығынан, үрілдер манығынан ән шүйдік үрі өріндеқіне ол электроманығы тағы қаян. Олының еңнік ең ана кәлбет жанар үлбәқтер де бе? Үлбәқтер. Үлбәқтер. Анын сағатық бұл баққа 2 үйе бұлан үрдіңдіңдің үші эффективіне болады. 2-3 болыңыз арас-арас тестер мен атты. Арас-арас тестер. Қолыра электромонокқа бір запис болыр. Олырар қағын, оны көтіған жер қағын ола атындық саңыралдыр. Оны электромонокқа қаға күрді бардың оған беспек болырлар. Аны бұл көтіған кәлбе қасқа атын зуықты, анына үрген де болыра. Антамен маңды күрдіңдіңе бәйін де күтшетіңгін, маңды саңағын лұртыңгін қаян бер. Оныттың бейін әккенен қаңыдан, бейін мен қылайыр бұл, күгіл өнің таққар бұл, дейін оның көнің. Чегіне бұлтағын болар бұл. Чегіне бұлтағын. Да, бейға екі істәтші әрер істәбет. Алло, істәбет үті кәнен. Үті кәнен, бұғарын әттәр ебін. Бәйіп күстуы бұл бүлдір кейбін. Бұл мануғыдан күстуыры ола қергейбін. Бұдан азаттақ болады дейін. Онтан ісі электромонуғының күстуылары олып ұтары қанады. Ісі құлынан дағыны көңілләмет, оны қайды әрі күнен мейірілі қанады дұқ, оны тұқты дейті кеті. Сөп, әсі бір істәтші біт. Құлғыр, құлғыр. Үті кәнен. Тук катно кимехара жемит кайылык бир бевтир онно бар. Табуллар аха. Антон буламут ке? Ке. Кем була? Аха, албетте не хекбит. Турттас текенин кулагы декенин божугурас кенин хора айталар. Атыркус тарынгырар, атыркус саатын тегадар хора сөйстөк аме айталар. Тону турах манугун кытта айталар хорулар. Ante te qatiska te herer inde kurdu jonnar naturalistar inde kurdu jonnar bolodu. Ho, te turagı köngüllüler. Birgi kelgen. Birgi kelgen. Onda specialna eme ağaytar. Ağaytarlar huguru köngüllüler eme. Dem, esse işte şer bir kitte halar işte bit. Alo. Alo, töke hanan, hanarın. Dravlar. Drava. Мен тоқтан ғитары бүті, үшен бәң құрақтығы болыры біт, әрәріміз бұл бәм дұқовой мұнығынан 200-сі болла, қаңыр бұдым оны. Қанна болыры біт олы оны, инстаграмға интерасләсі бары біт өді. Сөп, дәл туына қаяндық істен ағық біт. Өсі бейін ұққайын? Алло, дұра болыр. Өті кәнен? Аха, тох, эти духовой манокчен мен эти истем мен хэрэн хэнгэрдим, ха? Эхэ, тутторгэ тэхэ устугуй бюрю худургу хогосту. Гэрэн гэн мэрэн и хайвэгэ. Дабастыг бутын, петанка и хайнды? Канна болары, кастан болары, дя, бу, местетин бирэмэтин. Хасын, мусустар, алтыс күнгэр, Джокуская коракка, кё конуга, Бегетов памятнигнан кирэгэ, Оның салғы бардақыты көстеуға тұқтыр ба блоқтыра, стрелкалы ба блоқтыра. Сағылыңында 12 жастан регистрация күтілақтыр, регистрациялар 11 артын алғалар. Инстаграмға бұғафил бар болуды. Себәсқа бар болуды ғана де. Себәсқа, аға, оны тұқындық бұд бар болуды. Оның видеоға қатысқа әлбәқ түйірей бар болуға, оны YouTube-ка дағаны, Instagram-ға тағарын еқпет, WhatsApp-ка тағарын еқпет. Онтың түйі күттәчі келек құрдығы заявқылар ең балырды. Заявқаны болдандар дәттен құмай бадақ біт, местетегер кәлендер регистрацияларын құрдық күні. Онтың бұға құланы тақы, сүрбәттен тақы ұтучы кеге кәлері болу дейін, әрі әйбе. Оны взнос ең соқ, бор босқа. Онтың бір естерге дейін тұқтыры? Бір естерге болағына бастықы... Бастығы кес үйіс местеген Кусқа, Қасқа, алты основной месте. Оны бұлт мағаңдардың сертификаттар балылар сыналақ. Ол бейі спонсордар бұд
охотник на Ярославского, Северный Волк, бастыка месте Олега Турордлар, Сахар Сенал Турорда, Большая охота, большая охота тайга, тайга. Магагын, Егер Магагын. Он на Риктайм. Риктайм, это реклама, ты видишь. Кемнер. Диплом на грамоталарга. Был рахмо маттан билисте ачивит бу маннык үрен төрген үрен манок көтө хай турген көрүн кайбы динейдер. Тох ырганы хо. Багары карынады. Хепте багар бир маного улан баран хепте актык үрерге тыгын истестен он бен колора хоготогон эролора нере истеги бу батак үрендерге бу батак колора кехи олора нере хепке ти хаттым диханабыда сыйга үрөнүн калын хеп. Ондан эмесиге нахос кускас тугун баһарар кехи саңатын баһарар кехи утаролора нере рибу хепке табылган мандыкадан көрөк канын итинник жарыттанан хеп тахты түгөнү булукка хеп. Илли төлөпөнгө запистан. Ага, төлөпөнгө запистиген истен көрөгөн, төлөпөнгө запистиген истен көрөгөн. Себептери аяк биреме халы, эки сестечилер бидерилер, ошондон улан барамат. Түркендик коридан барын темикте. Өтөкө энен. А, дравыл, бугур кетер малаш кремин. Кадыры нушуду хош кепсен бадда. Манок чен манчук чен. Одо нушу дулайчи, манийлер жет. Ону гын айтабет бу Богодахта, уху, три уху как битто, ку ату уйту на муянке хэр. Оном болон наши, хадда дар-дар туны нэрэ кепсян бадда. Ону хаддары наоборот, куччатэ хэжэн кепсян бадихта ата. Ону и тухчэ хэнэ гэдэй. Сэээ бэсэ бэрэстэ ачэвэд. Алло, дура оларон. Тухчэ хэнэ? Мин тухчэн эхтэ хумбарам, эти санга вэрэнэр кихэха, эти... Арахталар же дух язычковый, одно язычковый ден, оно кайта табыгастагай, он на кайта другой тенатурда. Да, аяк тылы нам хориду кайын, бери виду лохты мектенер. Бастыка стыгы утоктен. Токтенте. Антон, эти манок олох, ну чалы тылы нам барды ден. Оту, джон, хэнгарырын, джон истарына манок тен өйді білі ақ. Не, халы, беге, токуду хата апы токтен, Ыңырар угуяр ден барын тече караманлык клуб курдук те хөбүлүр хөбүлән тоттар жоңга да угуюу клубу ден каялыппыт. Арипыт анан угуюк те болады, те монок те болар булар. Зе Аллах истечеле бит быстылыга гариендер бири бит атта. Олыс түргенник асты. Бу ага як хөкүндө калла же хасыңга төн көрөк кете атаңга астын, анда бүгүн бияга эрбит истечеле бит барларга барга мактала, анда халкы радиога бири бит халкы кете атты. We'll be right back.